enenga kinende ngiya toko kote the truth abana bera be painful asaye lakini wikore mereri igwa ngukwanira nderero iguru yo musacha omolevi buli bukuru chakali imata chakali keleta chakali iwoje ime you can imagine ngakyo muntu yagutindanganya. Number 2 ogutinde sawa tari kunyara gucha nyomba gwe oyenda na magoraje gukonywa lakini usinyu gucha nyomba na magoraje obetere ya ndo chikomoye ngaye goye kyago such a things omolevi nuyu. Number 2 ekera kuimuka ngabono kwenda aro molevi okonyora kuna kumagamba kimukunguri ngayale kayagenda gochia oria oimukie suguri esuguri imagine eliye kuruga ne chinkere chimbiro omonyoka pake nyumba ya barumata imbwate suguri yabwaye mbekere bwango oakokora pono kwacha kwenye nyumba sani nchiyo wanyora suguri nchiyo pono kingo kuboria ye ayo mwana baba se kinyore kutore mbwanche tubwaterane asitokora buya totebe yes omuntu oyo dare nomo obuya bro bumutu ayo toli balimo arasa kubwatu burungi nabangwana buya ali ekinyoni naki ayatata karanjungu gachanga yo ko yesu guliechi aira ni gugote nga come home ngiye kirando bekatanga ebichiko abeke tubikirema abwatu ngakebeka ngonza apangu buya ga ali buya iga apparance kubuya ara kununga ha akuborunga ki ina ngaki ngaki kyo mbuyole ngatebe embuyane ngayoko yebinde amanya ko ruwaso batanga ki ibintu kusine byane omuntu yarapangu buyara ari bunse buya amanya ko parents kubuya abangwana umuntu bwata ki biceps buya okirete kiri amanya ko mweme nyanzuri nge kura hiyo kura na hii hata hii ni yako pata na hii aonjoru ya hii ni yako pia aonjo tazo kurana naye babuli baba aingoja umuntu bunoyo aranyorofu eto kimambi yabe obeiro umuntu muya ndogo tabanga haleluya bwana Yesu asifiwe na aye teba amen.